Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Aijja 22 tarík May 2017. Aijjar hóbor óilde Bangladecót tákede Ruáinga rifuji, ziín niki unregistered Ruáinga rifuji, Koksbazaror dorhá lombori tákede, ítara mobáil lombor óilo iniya, 01850536790, 01831815845, 01859398613. E manúiccín bicí tokolifot hálotot asé, tará honíkkattú modot nofá, kessú nofá. Yíanolla bóli añára Ruáingar baf báindoré taráre kessú modot goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár hañsé ekkán añára BDB foóñsaidde Mackó Ziura Banor torfóttu. Añára Ruáinga Muslim bái bondú ókkol, maa baf ókkol, aijja soror hañsar mazé 10-15 bosór tóti fori táikki dé. Añára háito bát nofai, táito gór nofai, soror hañsar mazé faní nofair, hañzi nofair, ekkán mosjid nái, ekkán eskul nái, kissú nái. Te añára zibonor mazé 500 thiyar honódin sáaijjo modot kissú nofai. Añára manúiccín bicí dukkór hálotot mazé, garami ókkolé eddin yót zailé eddin moót zar, híyanttú yót duñrai der. Te añára Bormar hókumotor koumi Mok ókkolor zulúm ar kúnir hámla obaddac óiye dé dec sári Bangladecót sáhara loiyé dé 3 lák óttu 5 lák Ruáinga asé, zarár hána faní, tákonor gór ar elacor honó thík thíkana nái. Ziyánor zoriya gura gura manúic ókkol dhoilla bodhoilla biyaram loiyóre lorhórat asé. Yá olfo boyocót mara zadde zana giyé. Baluháli kemot Háfez Cófikur hát maccá masum dháriya biyaram loi gelde dui ek din lóti rait din guzarat asé. Zibá honó dhakthor elac nofonor duara dinottú din hálot háraf ózar goddé hoiyé. Héndilla aró gura gura fuain addi burá ókkol asé, zará baáre zai elac goríbolla ná thiya far, ná kemot elac fadde asé. Nizel dónco goré dé Cangsong, nizel raké dé Zinghua dé zaga zaga hátiyar foóñsa de dé Cauhí namor tinnán jaáñs asé dé Cainar nebígan Bormar nebí loi foóila cúrut tennín di 4 dinna sofór fúrai baáde gelde hailla Rengunottú niili giyé. 180 dinolla niyoillé dé Caina nebígan Eciya, Yúrupor, Ociniyar Kuriyan decót sofór goríbou, ziyán Borma, Filipins, Biyatnam ar Malaysiar sofór fúraiyóre Bangladecót zaibar fotót asé dé zana giyé. Mongdu Busidongonor mazé ehón bicí zaladde Ruáingar, ér bútore góror mazé maiyafuaindóre ekéla lottáre Borma militeri ókkolé moka loiyóre rep goríbolla kucíc goré. Éilla aró rastaghátor mazé háñs, sóol, kurá lottáile íinoré tará mari dóriyoré háfela. Éilla aró 20 taríkor din Mondur uttore Hábiya Hammod, bafor nam Abdul Gofur, fara óilde Amtaillar dháke Jammunna asé dé Jammunnar manúic íba. Zeéñtte néki íbaye Mondur mazé bazar goittó zadde thaimor mazé íbar fúañti uggúa Naittol Dhelor manúic accíl íbar fúañijja. Ítararé cúzar Dhiyal Hindúfarar dhákottún WY r haz gorí bóli hoiyóre 3 lák thiya gunai loiyé. Aró dhoilla bodhoilla dhók ókkol di eri diyé. Éilla honó hosúri sára taráre dhoilla bodhoilla dhók ókkol di thiya foicá ókkol gunai loiyóre tará hásil goré. Éilla aró Ruáinga ókkol hár thaimor mazé ferecani zahir goré. Tará ehóno hár thaimor mazé ferecani dhoror mazé asé. Manúic íinottún soli firi faittó dé éilla hagos fotro ókkol accíl, yár baade yó border guard fulic íine honó hosúri sára, bina hosúri sára taráttún 3 lák thiya. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. press the bell icon on YouTube app and never miss another update.